video squishy. Segini isinya ada 15. Tonton sampai habis ya, jangan lupa komen, klik dan subscribe dan bunyiin loncengnya ya guys. Thanks. Lihat nih guys, aku ini tuh apa namanya, roti guys, masih diplastikin sih. Bentar ya, kita buka. Nyangkut guys, nyangkut. Squishy guys, tuh guys, lembut kan, lembut dan wangi guys, wangi squishy-nya. Gambar beruang guys, gambar beruang, masih diplastikin sih tuh. Lembut banget dan wangi tuh. Nah, ada lagi ini gambar ubur-ubur ya guys. Maaf, di belakang ada ponakan. Ntar kita buka ya. Oke, bantu. Ayo kita bantu. Susah ya bukanya ya? Iya, emang susah. Nah, ayo sini kita bikin video. Nah, ini squishy. Ini gambar kelinci, tapi masih dipakai plastik tuh. Lembut tahu guys, dan wangi. Oh, lembut. Ini udah. Ini gambar roti. Nah, ini gambar enggak. Nah, ini Kak sakit tau kak. masih banyak lagi sih, harus dibuka semua nih. Kita lihat, kita unboxing. Ini apa nih? Tuh, Ini kentang. kentang. Wow. Tuh, ini hamburger. Burger Guys, ada yang baru. Ini panda. Ini apa sih? Kentang ya? Kentang. Burger. Oh my god, burger. Wah, ini Es krim. es krim, Es guys. krim bikin juga es Kue love, oh my god. So cute. Udah gede ya Pati ya? Itu Ini apa sih? Iya. Ini apa sih? Susu, guys. Tapi masih diplastikin, guys. Sayang kalau Ini ini tempat kotaknya. kotaknya. Nah, ini gambar kelinci apa ini? Tadi kan udah. Ini bukan, ini apa sih? itu beruang, tapi beruang pink. Ini roti lope, guys. Itu tadi udah. Udah. Ini sama lagi. Ini Wangi. belum nih. Belum. Suka squishy, tapi baunya bau banget. Tapi wangi sih. Tapi wangi enak banget kalau lembut. Nih, Enak. belum nih yang dicari-cari. Itu beruang. Masih Belum. diplastikin sih. Ini belum. Ini belum. Ini belum. Itu lope, say. Matanya. Mata. Kapan kita main kak? Sekarang kita tutup dulu. Tutup. Dah. Wah, Kita buka dulu. Enggak jangan. jangan dibuka. Nah, lihat tuh. Ini masa udah nih? Ini apa namanya? Doyanan Rizky. Kentang. Kentang, guys. Yang Kentang. Ih, imut-imut deh. Ini burger kesukaannya kak. bagus sih. Aku sukanya ini. Es krim. Aduh. Ini kesukaan Panda. Rizky. Makan aja nih boneka sampai habis. Squishy bonek. Tuh. Aduh.
bagus sih, tapi masih dipakai plastik biar Dan enggak Kakak, kotor guys. kak, kalau juga kalau main biar kan di gini kerjanya ngomel-ngomel dia. Ngomel-ngomel guys. Tapi tadi Hai guys, ada lagi nih guys, Yang warna warna pink. pink. kita unboxing dulu ya. Ya, yang ini udah, yang tadi tinggal kita buka yang ini. Tadi Bentar kamu dulu. Yang tadi ada 15. Nah, yang ini sekarang ada. Ih, ini lucu guys. Itu apa sih? Panda. Pandanya. Tadi kan Ini yang kue apa ya? tahu ya. Kenal. Kayak nggak kenal. Kue. Ini kue roti ya, tapi tidak kayak jemur-jemur. ini apa deh namanya? Ini panda. Kata kalian ini kayak apa? Panda. Dengan ini banana. Pisang. Ada lope lagi. Ini Burger. Burgernya lucu. Burgernya manyun guys. Pisang kayak mulut kanopi. Ini es krim. Es krim ada gambarnya. Iya, ada baby shark, Udah. dudu, baby shark dudu. Dulu ini enak nih. Es krim. Es krimnya warna hijau. Kuning guys, kuning. Lope warna Kuning guys, kuning banget guys. ini warna apa sih? Ini kuning. Ini kue lope. Ini apa Dia nah? cinta apa dia cinta mati. Ini saya suka. Ini apa sih? Tapi saya punya. Ini Es kue. krim. Iya, es krim. Kan tadi yang ini es krim kan? Ya, tadi ini udah. Ini Es ada krim 15. Ini belum nih. Tuh, iya ini gambar beruang. Beruang. Pisangnya sama kayak mulut itu. Banyak guys, banyak. Ini cuma sama. Ya. Jangan lupa subscribe, komen, klik. Ya guys. Dah.